Baligin buligan ko nga ida mga kabukid si nanay pagsabod san humay. Hoy, grabe naman. Hello mga kabukid, maayo na adlaw sa iyo na tanan. A day in my life as an employee na taga-bukid. For today's video gani mga kabukid, upudan nyo naman ako san mga kaganapan san buhay ko. Hoy, grabe naman. Bali kakabot palang gaya namon da mga kabukid sa na akong pamangkin, didi sa dati namon na balay. Tapos ada nga ni mga kabukid, nasusudungan ko nga ida si nanay na nagsusulo na nagsasabot san amon humay. Kay masabwag na nga ni mga kabukid kami kay para makapatanom naman. So, sabi ko nga ida mga kabukid, mamay buligan ko na nga ni ikaw kay para madali mahuman. Aram nyo pa no mga kabukid, ini si nanay kag si tatay, dili ini sinda maminanda. Hanggat kaya ninda himon ang trabaho, hihimon ninda, irog inasinda kapalangga kami na inda mga anak. Hoy, grabe naman. Balang katunga nga ni sa ni mga kabukid na usad kakahon, tapos na nga ni nanay masabwag eh. Bali adi naman kami sa ninakatunga, masabwag ni nanay. So ginto na ngayon namon da mga kabukid ni nanay, paghimuan sin pahabay para makaagyan tubig na dili maglubloban pasi naging sabwag namon ni nanay. Kay once gani mga kabukid, naging sabod mo na humay tapos puno-puno mga kabukid sin tubig, dili na siya mahihimo. Ang magiging resulta, diyot lang ang matubo kag magiging pawang an iba. Kaya gimbutang nga namon mga kabukid ni nanay sin paluyo-luyo na agayan san tubig. Kay para dili mag-stack ang tubig dito sa ginsabuda namon san humay. Pasensya na nga ni kamo mga kabukid didi san akon para video kan akon lang pamangkin ang naga-video san eh. Hoy! Kaya mahiwagon ang camera, pero pabayin na, basta kay may video ako da. Hoy, grabe naman. Pagkatapos nga namon mga kabukid ni nanay paghimon sin kali, bali adaging plat ko naman nga ida mga kabukid ang lapo. Kay para pag saburak nga ida mga kabukid san humay, parantay, dili sin ro lubak-lubak. Kay matahom gani mga kabukid pagkitaon ang dalugi kung parantay. Kaya antes ka magsabod, kailangan dapat maplat ane ang lapo. Parehas na naginahimo ko. Bali patong lang gani ida mga kabukid ang gamit ko kay wara gani kami sana na pang plat. Amo na ina, basta matyaga-tyagaan na ina. Sus! Bali tapos ko na nga ida mga kabukid ma-flat. So ininay kung ilakat-lakatan didi an amon didi sa sabwag pilit man. So mga kabukid, kay tapos na naton ma-flatan sa sabwagan. So makuha na kitan humay. Kita ganin yung mga kabukid an humay. O ayan. Irog sa ni kay baligin huom ini siya. Kaya igsanaan tayo. Irog sana. So mga kabukid, makuha na kita. Kay para makatuna na kita pag sabuwag. Itukdo ko sa iyo mga kabukid kung papanan pag tabuwag. So mga kabukid, matuna na kita pag pagsabod. Ang tawag sa ni sa amon mga kabukid, sabod. Bali ate nga ni mga kabukid, nagtuna na nga na ako na mga kabukid pagsabod san humay. Madalion man lang gani mga kabukid ang pagsabod san humay. Bali sa saburak mo lang gani na siya, kay kusa na nga na siya mga kabukid na matubo. Kitaon niyo mga kabukid kay, kung makikita niyo ang pasi, may mga tudok na siya. Ayan o. Taon nyo. Ayan. May mga tudok na siya. Kitaabayan niyo ang kamot ko. Kitaabayan niyo mga kabukid ang akon kamot. Ayan mga kabukid ho, kung makikita niyo may pasi na siya. Kita na siya. Kaya iruksan ni ang time na dapat imo isabod. So mga kabukid, kay naubos sa gana ito na una ko naging kuha. Bali nagkuha naman ako dito mga kabukid san pandua. Aram nyo pa mga kabukid na dili talaga madali-dali ang pagiging magsasaka. Sabi-sabihon lang dito mga kabukid san iba na kung madali-dali na ang pagtanom sin humay. Pero dili talaga as in madali. Grabe ang proseso san pagtanom san humay. Ano yung mga kabukid an pasi man san pilit. Magkaiba kag san ano lang, san natural na pasi. Kita mo. Ayan, so gintunaan ng mga kabukid dito ni nanay pag sabod. At ito pa mga kabukid ang akon sa sabudan pakadto dito. Ayan, si nanay. Aram nyo ba mga kabukid na mapagal-pagal maging parauma? Tapos adipan makababadli, ina na pag-anbugas impamulino mo na kag ibabaligya mo na, kwasi ayuon na lang. Bali patapos na nga ni kami sa nidi mga kabukid magsabod ni nanay. Aram nyo ba mga kabukid, dati sa nagaklase pa ako sin high school, pag irog sa ni mga kabukid datig tanuman, tapos mapaganit sinda nanay kag si tatay, ginapa-absent kami sana kag ginapabulig kami. Kay kun wara kami mga kabukid sin pangsuhol, kami na lang mga kabukid ninda nanay kag ni
tate kag san akon manghud ang nagaganit. May time pa gani mga kabukid dati na nakigtanuman pa kami san wala pa kaming ginaobra na kabasan. Pero yan ang mga kabukid katahumla kay dili na namon mararanasan ang makigtanuman sa iba na kabasan. Kaya na may sadiri na kami mga kabukid na kabasan kay nakabakal na ako. Hay, grabe naman. Thank you Lord. Yeah, tapos na. So mga kabukid, tapos na kami magsabog. Ayan, kitaan nyo, tapos na. Yeah, tapos na. Bali mga kabukid sa wakas natapos din namon ni nanay pagsabod an humay. Bali pagkadto na gani kami sa nada mga kabukid sa dati namo labalay kitabayan niya na akong tiil. Diyos ko, tiil pa ba ina? Bali adi na gani kami sa mga kabukid sa dati namo na balay tapos ada ginhali ko ngayon na mga kabukid ang lapok sang chinilas ko kay Diyos ko kapal. Fast forward na gani ni mga kabukid bali nakakarigo na gani ako dili ko na gani mga kabukid na videohan kay nalubat kanan akong cellphone. Diyos ko, marasa pa. Huy, grabe naman. Bali nanguha nga na ako ng mga kabukid sin mangga kay hurubal na nga ni kag hirinog na. O sino ka dyan? Kanamit-namit diba? Kalaway-laway yung taanay ka mo yan na. So bali mga kabukid, tapusin ko na ganin na video o saka mga kabukid, hanggang didi na lang kay kapagal na sa babasing kakadiwal-diwal. Love you, bye-bye.